Terima kasih kepada gurée geutanyoe bersama beserta keluarga nyang ka neumeuridha-ridha jiwa. Adak leulah, hék. Teuma hana peugah-peugah, meunyo hék tiek hék. Teuma meunyo bék hék, berarti bék jak. Meunyo ka jak lam donya, berarti nyan nyang na tiek hék. Hék uroe nyoe teunang singoh. Lé gurée geutanyoe ka lheueh geumeususah-susah. Nyan bak tapeuna teumpat, bak tauroh teumpat hana mangat. Di ateueh dukungan bersama, dukungan para dewan-dewan guru, baik nyang muda ataupun nyang ka leubeh awai, na dalam dayah-dayah nyang rayeuk, nyoe uroe nyoe ka neuwoe keunoe, bersabarlah di ateueh kritikan jiwa, keususahan batin, ék ngon han, ata buet nyoe payah tapeubuet. Kareuna tugaih tanyoe dalam donya adak han ék payah keureuja. Saidina Ali ka lheueh neupeugah, "Ad-dunya darul amal," lam donya teumpat keureuja, "wal akhiratu darul jaza," uroe kiamat singoh barô neubri laba lé Allah. Idéh singoh barô tapeutupat keu nira. Seumoga geutanyoe kon ureuëng nyang rugoe, seumoga geutanyoe kon ureuëng nyang sia-sia hadir. Neupeuhadir geutanyoe dalam donya nyoe lé Allah, berarti dalam ileumé Allah, tanyoe akan manjadi makhluk nyang seulanjutnya nyang akan hadir bak uroe kiamat. Nyang bék tajak peugah, "Lôn han kujak bak uroe kiamat." Wajéb jak. Han jeuet han jak. Soe ilée nyang payah jak bak uroe kiamat? Beurangkasoe mantong nyang ka trok u donya payah jak uroe kiamat. Beurangkasoe mantong nyang ka na lam donya inong agam wajéb hadir bak uroe kiamat. Nyan beutayakin. Meunyoe teukeudi tanyoe ka na bak uroe kiamat, idéh na dua boh piléhan, na syeuruga, na neuraka. Piléh agama, geubri syeuruga. Piléh jahé, piléh kafé, na'uzubillah, neujok nuraka. Meunurot keusalahan, lagée nyan kheueh balasan Allah Taala. Meunyoe peureulée bék susah lam donya, bék le that tapeuna masalah. Meunyoe peureulée geutanyoe bék susah uroe kiamat, bék peugét masalah lam donya. Meunyoe peureulée beuaman uroe kiamat, peuaman droe inoe dalam donya. Peuaman daripada urusan dunia yang tidak ada nilai akhirat. Seumoga tanyoe mandum ék tameusaba-saba. Leubeh-leubeh tanyoe-tanyoe nyang ka seumeubeuet. Alhamdulillah, gurée geutanyoe nyang po teumpat, watée neumusyawarah lé ureuëng nyoe, siap neubuka pintoe rot, neubi teumpat deungon ikhlas untuk acara malam nyoe di sinoe. Nyang dalam agenda kon inoe phon, teutapi pilihan ramé-ramé di ateueh keuputosan Allah. Ma qadara yakunu. Nyang ka neuteukeudi lé Allah nyan nyang teujadi. Rhot keunoe lam dayah, mungkin ada sesuatu nyang laén daripada nyang hana tateupeue lé geutanyoe, nyang leubeh jroh dalam ileumé Allah. Teuma óh watée ka trok keunoe putra teuma, meunyoe memang tameuduek-duek idéh bak lapangan, mungkin haba nyoe hana tapeugah inoe. Haba lagée malam nyoe hana tapeugah meunyoe idéh bak lapangan. Pakon? Karena teumpat jih teubuka. Karena teumpat teuhah ureuëng ramé-ramé. Sama deungon payah tapeutimang baju-baju sapo. Man óh watée ka trok keunoe dalam dayah, mungkin ilôn hana meurumpok ngon gurée-gurée di sinoe, bak watée nyang laén meurumpok malam nyoe. Lôn peugah beu amanah keu ureuëng droeneuh nyang ka jeuet-jeuet keu gurée, ataupun geutanyoe nyang mantong tabeuet antara gurée ngon murit saban. Peue saban? Saban-saban mita ridha Allah meunurot keuadaan geutanyoe maséng-maséng. Neupeugah lé Mu'adz bin Jabal, "Al-ilmu la bi kasrati rawah, wala bi kasratil kutub." Soe lé Mu'adz bin Jabal nyan? Salah sidroe sahabat nyang neupiléh lé Rasulullah dalam usia nyang muda, neukirém lé Nabi meulalui arahan Jibril di ateueh peurintah Allah, neutunyok lé Rasulullah seucara langsong Mu'ad bin Jabal beserta Abu Musa Asy'ari. Soe Abu Musa Asy'ari nyan? Nek daripada Hasan Al-Asy'ari. Soe Hasan Al-Asy'ari nyan? Nyang merumuskan iktikad dalam bidang tauhid nyang ahli sunnah wal jamaah. Sering geutanyoe tadeungoe-deungoe ataupun tabaca, takalon nan gobnyan Al-Asy'ariyah, artinya orang yang berpijak di atas pendapat Imam Al-Asy'ari. Lé Abu Musa na tucoe neuh, tucoe gobnyan Abi Hasan Asy'ari, nyang merumuskan ileumèe akidah, ileumèe tauhid. Ha, sidroe treuk Al-Maturidi, artinya nyan pegangan-pegangan resmi. Ha, wa man tabi'ahuma, dan na ulama-ulama nyang leubeh-leubeh awai, ureuëng-ureuëng ahli ileumèe nyang neuikot di ateueh peundapat ureuëng nyan. Neupeugah lé Mu'ad bin Jabal, ileumèe tareumpok kon gara-gara le gurèe. Meureumpok ileumèe kon gara-gara jai that gurèe. Bèk tapike teuka jai gurèe ka le ileumèe. Gohlom teuntèe. Wala bi kasratil kutub, meureumpok ileumèe nyang geumaksud deungon ileumèe, ileumèe nyang deungon na ata nyan tanyoe taturi Allah. Na ileumèe kôb jai. Allah Taala hana taturi, rugoe na ileumèe. Ileumèe bacut, teutapi makrifat jih biet-biet. Nyan nyang pasti nyang geukheun deungon ileumèe beumanfaat. Ileumèe nyang beumanfaat, ileumèe nyang leubeh diarahkan geutanyoe oleh ileumèe nyan meurasa susah taté han tapeubuet nyang hana toe geutanyoe ngon akhirat. Artinya, nyang hana membawa keselamatan akhirat, nyan tanyoe han tatem peubuet gara-gara na ileumèe nyan. Ha. Peue cit neupeugah lé Saidina Mu'ad, ileumèe nyang na bak manusia nyoe, nyang geubri keu geutanyoe lé Allah, ataupun ileumèe nyang tanyoe rumpok, nyan kon gara-gara le kitab, kon gara-gara le that gurèe, kon kareuna nyoe, kon kareuna jih, tapi ileumèe nyan memang ka neubri lé Allah. Maséng-maséng manusia na ileumèe bak gobnyan geubri lé Allah, ileumèe makrifat ataupun ileumèe ibadat. Man gurèe nyoe keupeue? Ureuëng buka pintoe ileumèe, mursyid. Ha, meunyoe teukeudi hana sisat, di saat hana gurèe, iblis nyang akan ipeutirèe droe jeuet keu gurèe. Gurèe peureulèe. Kheun Saidina Mu'ad bak watèe nyan, watèe neupeugah haba deungon Rasulullah, ha, nyoe lôn peugah bak droeneuh, ha, gurèe-gurèe, ha, nyang ka na inoe lam dayah nyoe khususnya, nyang ka na seumeubeuet bacut-bacut, tanyoe meunjadi gurèe nyan kon carông, kon gara-gara carông. Kon gara-gara treb lam dayah, tapi ngon kareuna pilihan resmi, bisikan até dari gurèe geutanyoe sendiri keu geuyue seumeubeuet geutanyoe. Neutunyok, droeneuh seumeubeuet glah jih. Droeneuh seumeubeuet glah jih, watèe gantoe thon, até thon barô, tamong tahun baru dalam kitab pergantian kitab baru, biasa na lukur-lukur lokal. Biasa. Ka lheueh geuduek lé seksi pengajian, ka lheueh geupeugah meunoe, geupeugah meudeh, keu glah nyoe ureuëng jih seumeubeuet, glah jih ureuëng jih seumeubeuet, keuputosan terakhir bak pimpinan. Artinya yang bertanggung jawab dalam lembaga nyan. Watèe Saidina Mu'ad neutunyok lé Rasulullah neuyue jak u Yaman, yue jak seumeubeuet. Karena ureuëng Yaman ka geutamong Islam hana soe seumeubeuet. Hana soe peurunoe agama. Islam ka geuteurimong ureuëng nyan. Trok beurita bak Rasulullah, ureuëng Yaman ka abéh geutamong Islam mandum. Neuhôi dua droe sahabat lé Rasulullah, nyang sidroe tuha, nyang sidroe muda. Abi Hasan Asy'ari neutunyok neuyue peurunoe ileumèe tauhid. Karena ureuëng nyan geumeuiman ka, geutu'oh tan. Neupiléh Saidina Mu'ad neuyue peubeuet teuntang ileumèe fiqah dan ileumèe qiraah. Karena Saidina Mu'ad beliau itu hafid. Ha, lagée komputer ulée. Ha, meureukam carông that. Ureuëng cukup muda that. Karena Mu'ad, Saidina Mu'ad neukira droe muda, neupeugah bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, meunyoe kon lôn jak u Yaman, han jeuet." "Man soe cit?" "Ramé ureuëng laén, ya Rasulullah." "Kon han lôn tem, ya Rasulullah, kon lôn bantah, pi malée ya lôn." Sabab jai that, sahabat-sahabat tuha nyang leubeh profesional dalam segala masalah. Hai na Abu Bakar, na Saidina Umar, na Saidina Ali, na Saidina Utsman, na Abu Hurairah, na Abi Dzar. Kop jai ureuëng. Na Utsman bin Affan. Hebat-hebat that. Tetapi lé Rasulullah neupeugah, "Mu'ad, tajak ju gata." Karena lé Mu'ad neupeugah bék gobnyan, kon geumeudawa ngon Nabi, hai teuneute geuh. Ureuëng nyan hana teujeuet bantah, hana nyang bantah. Pakon? Tiep hana bantahan. Man pakon Saidina Mu'ad hana jak? Mendahulukan yang lain, yang lebih tua. Dudoe neupeugah lé Rasulullah, "Wahai Mu'ad, nyang yue jak gata keudeh u Yaman, kon lôn teubeutôi jih," neupeugah Nabi. Tahe na Saidina Mu'ad, "Nyoe pat nyang yue jak droeneuh." Baru leumah bak mata Saidina Mu'ad, i sampéng Rasulullah na Jibril alaihissalam. Neutikui. Jibril nyang peugah bak lôn, yue jak droeneuh keudeh. Jibril neupeugah lé Allah. Yang menjadi pertanyaan besar, pakon Jibril hana hôi Saidina Mu'ad langsong? Na meudeh kan jeuet, na meurumpok ju ngon Saidina Mu'ad, aléh pih Saidina Mu'ad ka neuturi Jibril, ka seuring neukalon Jibril. Ha, watée Jibril neupeutreun wahyu, neujak meurumpok deungon Rasulullah, Saidina Mu'ad seuring neukalon malaikat Jibril, meunan cit sahabat-sahabat laén. Kon jeuet Jibril neumeurumpok droe langsong. "Mu'ad, droeneuh neupeurintah lé Allah Taala, neuyue jak u Yaman, neuyue jak seumeubeuet." Teutapi hana neutunyok lagée nyan lé Jibril. Rasulullah nyang tunyok. Pakon meunan? Nyan keuinan Teungku. Tanyoe beumeurumpok iéleumé nyang teusaboh daripada hal nyan. Meunyoe Jibril nyang tunyok Saidina Mu'ad langsong, neuhôi pribadi, neuarahkan neuyue jak u Yaman, berarti Mu'ad menjadi nabi setelah Muhammad. Dalam janji, Muhammad khatamin nabiyyin. Hana lé nabi lheueh Nabi Muhammad. Hana lé rasul lheueh Nabi Muhammad. Makanya Jibril hana neutunyok keudroe. Meunyoe neutunyok keudroe lé Jibril, siapa yang menerima perintah langsung dari Jibril di ateueh perintah Allah, maka sekurang-kurangnya dia itu nabi. Han jeuet na nabi lheueh Nabi Muhammad. Makanya Jibril neupeugah bak Rasulullah, Rasulullah keuh, Rasulullah lah yang berhak untuk tunyok soe nyang neuyue tunyok oleh Allah, nyan keuh nyan nyang akan beurangkat. Ya, meunan. Meunyoe Saidina Mu'ad neutunyok lé Jibril, berarti na nabi. Mu'ad nyoe jeuet keu nabi. Karena neuteurimong wahyu langsong, teurimong peurintah langsong, kana tadroe neuyue piléh bak Rasulullah, berarti nabilah pengarah yang sebenar-benarnya. Putra teuma nyang taneuk peugah meudaleh ngon geutanyoe, Nabi tanyoe na geupeugah. Ha, ureuëng droeneuh ureuëng beuet. Ha, na neubaca kitab hadis, na neubaca kitab khulasah, Nabi ka lheueh neupeugah, "Al ulama'u min ummati kan nabiyyi fi Bani Israil." Pangkat ureuëng nyang seumeubeuet dalam donya nyoe, putra kitab nyang geupeubeuet, nyang peunteng iéleumé syariat. Sama dengan bak ureuëng nyan na neubri iéleumé lé Allah. Na seumeubeuet kan? Nyan sama lagée nabi-nabi bak masa nabi laén cit. Masa bak masa Nabi Musa, na Nabi Samuel, na nabi-nabi laén dum. Karena sahabat-sahabat nyang na bak rasul laén, mandum jeuet keu nabi. Man bak Nabi Muhammad, umat Nabi Muhammad pakriban, Nabi neupeugah, pangkat nyang seumeubeuet daripada pangkat ureuëng nyang seumeubeuet daripada kalangan umat lôn, nyang neupeurunoe iéleumé akhirat, iéleumé keuseulamatan untuk leubeh seulamat bak uroe kiamat seulama dalam donya, geupeurunoe beuseulamat dalam donya, beuseulamat uroe kiamat, nyan gobnyan lagée nabi bak masa nabi-nabi awai, neupeugah lé Rasulullah. Óh lheueh nyan neupeugah lé Nabi lom, "Al-ulama'u warasatul anbiya." Keusimpulan, droe-droeneuh nyang ka neuyue seumeubeuet. Meuteun lagée gurée geutanyoe di ateueh izin gurée. Di ateueh izin Abon di Blang Jrueng neupeugah, droeneuh woe gampông neuseumeubeuet. Ubé-bé jeuet neuh. Seterusnya, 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 dan ureuëng-ureuëng laén juga lagée nyan. Ka neuyue seumeubeuet. Ka neuseumeubeuet. Hai Teungku meutuwah, tanyoe nyang ka neubri izin lé gurée neuyue seumeubeuet ubé jeuet teuk, ubé-bé muphom teuk, seulama izin nyan gohlom geucabot, insya Allah. Kareuna tanyoe kon hireuen teuh. Hai hireuen droe keudroe teuma tatem teumiki. Kiban cara lé ureuëng nyang seumeubeuet nyoe, meunyoe panyang umu geuh dari phon geuwoe geuseumeubeuet sampoe ngon meuninggai geuh gohlom habéh geuseumeubeuet. Habéh kitab sambong kitab, habéh kitab sambong kitab, bahkan na neuseumeubeuet kitab nyang hana seumpat geupeubeuet lé gurée geuh. Teutapi kareuna ka treb ka dilakée lé keuadaan beuneuseumeubeuet kitab nyan, soe peubeuet gobnyan. Sehingga ka geubaca ju soe peubeuet, hana soe-soe pih. Doa gurée beuntang. Selama doa gurumu masih baik kepadamu, selama itu pula curahan rahmat itu akan hadir kepadamu. Hana payah mita aja tanya. Nyoe tanyoe nyang ka taseumeubeuet, sebenarnya pilihan gurée tanyoe. Makanya, dalam istilah tanyoe ureuëng dayah, yak seutôt silsilah ilmiah, yak seutôt silsilah tarekat dan lain sebagainya. Berbahagialah tanyoe-tanyoe nyang ka neubri watée lé Allah inoe lam donya nyoe, nyang ka neupiléh oleh Allah untuk jeuet keu ureuëng seumeubeuet. Mak dan ayah nyang aneuëk droen ka geuseumeubeuet, walaupun geuseumeubeuet TPA, alhamdulillah. Geutanyoe aneuëk nyang ka trok u dayah, walaupun manyak tameuntèk, baru tabeuet Al-Quran dan lain sebagainya. Alhamdulillah, Allah ka neuangkat martabat geutanyoe menjadi orang yang berdiri pada barisan depan untuk tapeutimang agama Allah ubé-bé mampu geutanyoe.